Kunngi Frederik nulialu dronning Mary nunatsinnut tikeraarnerat arfininngornermi Qaanaami innuttaasunit tikeraannillu alianaarfiuvoq. Det er en fantastisk oplevelse at være tilbage. Ukiut 20 qaangiuttullu Qaanaamut uteqqilluni nuannerluinnarpoq. Frankrigimi præsidentimut qinersineq marloriarluni ingerlanneqartussap qinersinerup siulleq naammassineranit qisuariaatit ilaat Qanoruup ingerlanerani aamma takusaqarfigissallutigu. Juulip ulluisa aallaqqaataani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Ullumi ulloq juulip aallaqqaataat aallarnerfigalugu Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiikkunnaarput. Juunip ulluisa 27-anni Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip immikkut ittumik ataatsimiinnerani borgmester Stine Egede Kommune Kujalliup aningaasaqarneranik saqqummiivoq. Demokraatini ersarissumik piumasaqaateqarnikuuvugut sukumiisumik misissuisoqarnissaanik. Misissuisoqareernerali takutippaa akileraarutit innuttaasunik akilerneqarsimasut Namminersornerullutik Oqartussanit ingerlateqqinneqarsimanngitsut. Kommune Kujalliup akileraarutit 43 millioner koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaat maajimili paasineqareeraluartut suli akilerneqarsimanngimmata taakkulu erniaat maajimiit maannamut millionit missaannit amerlereersimammata tatiginnikkunnaarlutik suleqatigiinnermik unitsitsinerannik kinguneqartippaat. Taamatuttaarlu aamma erniaat annertuut maannamut suli ingerlasut. Minnerunngitsumillu missingersuutit akuerisimasagut kommunalbestyrelsimi malitsinneqarsimannginneri. Tamakku tunngavigalugit uagut assut isornartorsiorpugut Demokraatininngaanniit. Taannalu tunngavigalugu inatsimmik malitsitsineq uagut pingaartikkatsigit Demokraatininngaanniit. Maleruagassallu malitsinnagit ingerlatsisoqarsinnaanngimmat suleqataanitsinnik unitsitsisimavugut. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu politikkikkut anguniagassatut isumaqatigiissutaanni Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaassuseqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiusoq isumaqatigiissutaanni ilaatigut allassimavoq. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu politikkikkut anguniagassatut isumaqatigiissutaanni assut pingaartissimagaluaratsigit Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaassuseqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiussasoq. Uagut Demokraatini oqaatsit taakku attappagut. Taannalu aamma tunngavigerpiarlugu uagut suleqatigiinnitsinni kipisitsinitsinni aamma aallaaviuvoq. Kommunalbestyrelsip juunip ulluisa 27-anni immikkut ittumik ataatsimiinnerani Demokraatit borgmesterimut tatiginnikkunnaarnermik saqqummiussimmata borgmesteri tunuartitaanngilaq. Aammattaaq pisortaanerup kommunimi allaffissornermi qullersatut soraarsitaanissaanik Demokraatit kissaatigigaluaraat pisortaaneq soraarsitaassanngitsoq kommunalbestyrelsimut ilaasortat amerlanerussuteqartut aalajangerpaat. Kunngi Frederik kunnginngornermi kingorna nunatsinnut siullermeerluni tikippoq. Qaanaamut ukiut 20 tikissimanani tikimmat KNR-imiit peqataavugut. Niuffiortut kunngi ilisarisimalluagartik tikimmat nuannaarnerat apeqqusigassaanngilaq, kunngittaaq nuannaarpoq. Længe siden. Jamen, det er en fantastisk oplevelse at være tilbage. Ukiut 20 qaangiuttullu Qaanaamut uteqqilluni nuannerluinnarpoq. Inussiluaqaarlu. Der er mange ansigter, jeg kan kende, og så er der selvfølgelig en masse, som jo Kiinat ilisarnartorpassuupput. Aammali siullermik tullianilu maaneereernerma kingorna inunngorsimasut arlaqarput. Inuit takoqqillugit nuanneqaaq. Uteqqillunilu killitsinnaqaaq. Aamma tikeraagai alianaarput. Qamuuna attortinnalarpoq soorunami aamma. Taamatut kunngimik tikinneqarluni. Kunngissaasimagaluartoq kunnginngorluni tikittoq nuann. Nuannaarpunga kunngerput tikimmat. Taavalu uku qanormaa erinarsortartut appimmata killitsinnanngitsuunngilaq. Taakkua ilai suli peqqissut, ilailu ajoraluartumik toqukkut qimagunnikuullutik. Lisa Ulloriamut ulloq aamma immikkuullarippoq. Tunisi. Summi? Naasut. Qanoq ippa tunniussilluni? Naammapput. Kunngilu nulianilu timersortarfimmi kaffisortitsisoqarnerani aliikkutassaqarluarput. Tikeraaq 2000-imi qaammatsialuit tamaaniinnikuugami qaffakaatitsinngitsuunngilaq. Det er jo mindernes holdeplads for mig her, og det er skønt, at der ligesom er et sted. Manna uanni eqqaamasaqarfissuuvoq. Tamaangalu angerlartutut misigisimagama nuanneqaaq. Kunngi kisimi eqqaamasanik qaffakaatitsinngilaq. Nunaqqatigiillatsiarsimasai tamaaniinnerani pisunik aamma eqqaamasaqarluarput. Aamma nuannisaqatigisarnikuugatsigu qanga maaniimmat. Qanoq soorlu? Qittalluta. Suu, qitsikkiartarami aamma maaniikkami. Inuinnartut taava isigilernikuugatsigu tassami. Kunngissaagaluarluni maaniikkami kisianni inuinnartut najorparput maani inooqatigalugu. Kunngissaasimasorli maanna tassa kunnginngorsimalerpoq. Januaarimimi kunngitut suaarutigineqarami. Kunngitullu nunatsinnut tikeraaqqaarnini ima oqaasertalerpaa. Jeg føler jo, at jeg er tilbage til Grønland og møder venner og veninder fra Grønland i Grønland. Kalaallit Nunaannut tikeqqippunga. Kalaallillu ikinngutima Kalaallit Nunaanni naapeqqissinnaaneri nuannaarutigalugulu toqqissisimanaqaara, takusakka tamaasa tulluusimaarutigaakka. Kunngi Frederik aamma dronning Mary nunatsinniinnermi ullup aappassaanni ippassaq Qeqertarsuarmiipput. Qitornatillu prins Vincent aamma prinsesse Josephine peqatigalugit ilaatigut illoqarfiup qanittuani angallammik angalaarput. Kunngikkut tamatuma kingorna aallarput ullumilu attumiillutik. Ikummatissamik kinertumik Issittumi umiarsuarni atuiunnaartoqarnissaanik Naalagaaffiit Peqatigiit aalajangiussaat ullumimiit atuutilerpoq. Umiarsuarujussuit soorlu ima ittut Issittumi angalassatillutik ikummatissamik kinertumik atuisinnaajunnaarlutillu assertuissaassapput. Naalagaaffiit Peqatigiit imaani angallannermut suliniaqatigiiffianit International Maritime Organisationimit inerteqquteqalernissaq 2021-mi aalajangerneqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allappoq. Ikummatissaq kinertoq nunarsuarmi ikummatissatut mingutsitsinerpaatut isigineqarpoq. Inerteqquteqalernerlu silap pissusiata allanngoriartornera pinngortitaq avatangiisillu illersorniarlugit atuuttunngortinneqarluni. Ikummatissamik kinertumik uuliakkoortoqassagaluarpat mingutsitsisoqassagaluarpalluunniit Issittumi uumassusilinnut avatangiisinullu sakkortuumik aarlerinartorsiortitsissasoq nalilerneqarpoq. Aalajangiussaq pisortatigoortumik nalunaarutigineqaraluartoq ikummatissanut tankit illersuutitalinnut kinertumik ikummatissaqarsinnaaneq 2029 tikillugu akuerisaagallarpoq. Inerteqquteqarnerulli naammaginartumik angusaqarfiunnginnissaa ernummatigalugu avatangiisinut illersuiniaqatigiiffinnit arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. Minnerunngitsumik atuigallarfiusup sivisuallaarnera ernummatigineqarluni. Frankrigimi Inatsisartunut sapaatiummat qinersinermi siullermeerinninnermi parti Rassemblement National, tassa RN, ajugaavoq. Taasisut pingajorarterutai pissarsiarisimallugit partiit inuiaassutsimik salliutitsiniartut Jordan Bardellimit aamma siusinnerusukkut Marine Le Penimit siuttoqartut partiit akornanni siuttunngorput. Frankrigimilu innuttaasut ilaata qinersinermi siullermeernermi inernerugallartoq pakatsissutigaa. Macron, c'est un mauvais pour moi, mais en même temps, il y a Macron uannut pitsaasuunngilaq, Illuatungaanili aamma pitsaanerusoqarani. Taamaattorli RN ingerlaqqippoq ajoraluaqaaq. Qinersineq marloriarluni ingerlanneqassaaq. Qinersinerup aappaa sapaatiuppat juulip arfineq-aappaanni pissaaq. Tamakkuuppullu ataasinngornermi Qanoruumit nutaarsiassaatigut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.